Tuhan. Saya yakin akan tetapi seseorang yang hadir di majlis semata-mata karena undangan Nabi Muhammad, maka mereka tidak akan pernah pulang dalam keadaan hampa, melainkan sebelum mereka sampai ke rumahnya, Allah Subhanahu wa taala akan sampaikan apa yang menjadi niat, hajat, maksud, tujuan dan cita-cita mereka. Bibarakati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin amin Allahumma amin. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Berkumpul kita bersama di majlis yang penuh barakah pada malam hari ini luar biasa. Membaca kita daripada Maulid Simtud Durar, yaitu gubahan Al-Alim Al-Alamah Wali min Ulia'illah Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsi. Nafa'an Allah bihi bi'ulumi wa darin ya amin. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Suasananya ajib ya. Angin kan, betul Ustaz? Angin, Masya Allah, luar biasa. Kita selawatan dulu, setuju? Selawatan, biar suasana tak terlalu gelisah. Tenang ya, tenang. Ya Rasulullah, salamun alaik, ya Rafi'a syari wa daraji. Ya Rasulullah, salamun alaik, ya Rafi'a syukurillah. Tidak ada kata yang patut untuk kita katakan untuk mengucap puji syukur ini melainkan dengan kata Alhamdulillah Rabbil Alamin. Berapa banyak Allah Subhanahu wa taala memberikan kita kenikmatan, Mbak. Memberikan kita kenikmatan, salah satu kenikmatan yang besar Allah taala berikan kepada kita yaitu kenikmatan sehat dan kenikmatan Islam wal iman. Yang mana dengan kenikmatan tersebut kita ringan melangkahkan kaki kita hadir ke majlis yang penuh barakah pada malam hari ini semata-mata hanya untuk menghadiri. Daripada apa? Perlu kita pertanyakan bapak-bapak, ibu-ibu, apa sebenarnya maksudnya tujuan kita hadir di majlis ini? Apakah semata-mata karena undangan Sayyidul Hajat saja? Bukan. Apakah semata-mata dikarenakan rutinitas kita mingguan saja? Tidak. Akan tetapi yang perlu untuk kita perhatikan, hadirnya kita di sini bersimpuh bermuajahah kita, berselawat kita bersama, zikir kita bersama, tidak lain dan tidak bukan dalam rangka untuk menghadiri daripada undangan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka sesiapa orang yang hadir di suatu majlis ta'lim, majlis maulid, mereka tidak akan pulang dalam keadaan hampa. Mereka tidak akan pulang dalam keadaan kosong, melainkan mereka pulang dalam keadaan hati yang gembira. Allah islah hati mereka, Allah perbaiki keadaan hidup mereka. Inilah berkah orang yang dekat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena hadirnya kita di sini, kita mendengarkan apa? Tidak lain dan tidak bukan berupa sejarah riwayat bagaimana kehidupan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada manusia yang patut untuk kita idolakan lebih daripada baginda Nabi Muhammad. Tidak ada manusia yang lebih hebat daripada Nabi Muhammad. Betul? Nabi Muhammad adalah idola kita, orang yang paling tampan, yang paling baik akhlaknya, suri tauladan kita sampai nanti di akhir masa. Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka daripada itu jadikanlah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idola kita. Pertanyakan hati kita, siapa yang lebih kita idolakan? Apakah para pemain bola, apakah para artis, atau para pemain drama Korea? Pertanyakan. Ataukah istri kita lebih kita cintai daripada baginda Nabi Muhammad? Atau suami-suami kalian lebih kalian cintai daripada Nabi Muhammad? Tidak ada.
kecintaan yang lebih daripada, harus lebih kita mencintai daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Hadir kita di sini, masya Allah, luar biasa. Membaca salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, menceritakan bagaimana riwayat baginda Nabi Muhammad. Bahkan dikatakan inda dzikri sholihin tatanazalur rahmat, apabila dibacakan manaqib daripada orang-orang saleh, maka di situ turun cucuran rahmat Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana dengan sejarah riwayat baginda Nabi Muhammad? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang melebihi daripada orang-orang yang saleh. Nabi Muhammad adalah panutannya orang-orang saleh. Bagaimana jikalau kita membaca daripada riwayat baginda Nabi Muhammad SAW, maka tidak bisa dibayangkan betapa luar biasa banyak tujuan rahmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Dengan membaca selawat kepada baginda Nabi Muhammad menambah daripada kecintaan kita. Betul? Hati siapa yang tidak rindu tak kala disebutkan selawatnya Nabi Muhammad. Kangen kita tak kala dibacakan salawat kepada Nabi Muhammad. Betul? InsyaAllah, apalagi tadi vokalnya merdu dan bawakan pada makhluk qiyam. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika. Masya Allah, hanyut dalam kerinduan luar biasa untuk mengatakan cinta kepada Nabi Muhammad, untuk membuktikan kecintaan kepada baginda Nabi. Itu tidak cukup hanya sebatas lisan dan tulisan, ibu-ibu, bapak-bapak. Tidak cukup hanya sekedar kita sar-ser tentang bagaimana kecintaan, aku cinta sama Rasulullah. Tidak cukup hanya sekedar bibir lisan saja mengatakan saya cinta kepada Nabi Muhammad. Lebih daripada itu, kita dituntut untuk memaksimalkan daripada rasa cintaan tersebut dengan apa? Dengan perbuatan. Paham? Dengan perbuatan. Maka mustahil bagi orang yang mengatakan dia cinta kepada Nabi Muhammad, akan tetapi tidak mengikuti daripada sunnah-sunnahnya baginda Nabi Muhammad. Bohong cinta seseorang tersebut tak kala dia mengaku cinta kepada Nabi Muhammad, akan tetapi tak kala di luar dia jauh daripada bagaimana akhlaknya Nabi Muhammad. Dusta kecintaan seseorang tersebut tak kala dia mengidolakan selain daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang namanya cinta butuh bukti, Pak. Butuh bukti, Bu. Dulu ibu-ibu, bapak-bapak waktu kenalan gimana? Kalau bapak-bapak awalan mau kenalan sama ibu-ibu, kan ibu-ibu tidak yakin pertama, betul, Bu? Tidak yakin. Karena apa? Belum ada buktinya, alias hoak. Oh. Tapi Masya Allah, bapak-bapak tidak hanya sekedar kata-kata dan bahasa, melainkan ketika dia mengungkapkan kata cinta, langsung di depan walinya. Betul, Pak? Langsung. Ini adalah sebenar-benarnya cinta. Ini kepada manusia. Bagaimana lagi dengan Nabi Muhammad SAW? Beliau manusia, akan tetapi tidak seperti manusia biasa. Nabi Muhammad SAW basyarun la kal basyar. Beliau adalah manusia, akan tetapi tidak seperti manusia pada umumnya. Bal huwa yaquti bainal hajari. Beliau itu ibaratkan batu intan permata, batu yakut di tengah daripada kerikil bebatuan. Itulah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka solusi dalam hidup ini, Pak, Bu, jikalau ingin senang, jikalau ingin bahagia, tidak usah banyak-banyak. Cintai Nabi Muhammad. Cintai Nabi Muhammad. Ingin keluarga kita berkah, rumah tangga kita bahagia, cintai Nabi Muhammad. Ingin anak-anak kita jadi orang yang soleh, solehah, cintai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mana cinta tersebut kita ungkapkan, kita buktikan dengan perbuatan. Banyak selawat kepada Nabi Muhammad, banyak mengamalkan sunnah-sunnah baginda Nabi Muhammad, mengikuti apa saja diperintah oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah satunya pada malam hari ini kita sedang berada di majlisnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mana insya Allah dengan membaca daripada maulid tersebut, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadir di majlis ini. Amin. Maka tadi saya katakan tidak mungkin kita pulang dalam keadaan kosong. Tidak mungkin. Tidak mungkin kita pulang dalam keadaan hampa.
pasti keluar kita dari sini nanti hati kita dalam keadaan senang, hati kita dalam keadaan bahagia. Maka tidak ada nama yang pantas untuk selalu kita sebut daripada baginda Nabi Muhammad SAW yang selalu kita baca selawat kepadanya. Semakin banyak kita selawat kepada Nabi Muhammad, maka semakin bertambah kecintaan kita kepada beliau. Amin ya rabbal alamin. Cinta kepada Nabi Muhammad, cinta. Insya Allah nih adik-adik ini luar biasa. Di saat pemuda-pemuda di usia-usia dia ini lagi sibuk nongkrong-nongkrong. Ini malam apa nih? Malam Ahadnya? Tidak ada hari Minggu, tidak ada. Yang ada malam Ahad. Nah, kita Islam tidak kenal hari Minggu. Kita kenalnya hari Ahad, betul? Nah, malam Ahad, malam buang tabiat. Coba lihat di pinggir-pinggir jalan, no. Pinggir-pinggir jalan banyak Honda mati berdiri. Betul? Ini adalah orang-orang yang jauh daripada baginda Nabi Muhammad. Tapi kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah Subhanahu wa taala beri mereka hidayah. Amin. Insyaallah mereka nanti diberikan hidayah hadir di sini majelis. Amin. Meramaikan ini majelis. Maka jangan sampai anak-anak, ibu-ibu, bapak-bapak jauh daripada ajaran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang punya anak ajak ke majelis, yang punya istri ajak ke majelis. Saya yakin ibu-ibu, ini malam ibu-ibu pasti jam-jam sibuknya pasti. Jam sibuk. Kenapa demikian? Mungkin malam ini ada yang jadwal lagi lipat baju, betul ibu-ibu? Lipat baju, Bu. Ada yang setrika baju, ada pun nyiapin pakaian suaminya, beres-beres rumah. Ada yang nonton TV, betul? Apalagi jam-jam sekarang ini jadwalnya nonton RCTI ini. Ya, nonton RCTI Ikatan Cinta. Nah, jam-jam sekarang nih, idola ibu-ibu, bahkan yang muda-muda pun suka. Masya Allah. Tapi Masya Allahnya mereka kesampingkan daripada kesibukan mereka. Jadwal nonton mereka lebih mereka kesampingkan untuk apa? Untuk rela hadir di majelis yang insya Allah penuh barokah pada malam hari ini. Mereka tinggalkan sinetron mereka, mereka tinggalkan sejenak pekerjaan rumah mereka untuk hadir di sini menuntut ilmu, untuk hadir di majelis, untuk membaca selawat bersama dengan jamaah yang lain membaca selawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Insyaallah. Maka tidak sia-sia kita hadir di sini, Pak, Bu. Dalam suatu hadis dalam kitab Syarah Ratib Al-Haddad, di situ ada hadis yang berbunyi, "Ma min majlisin yusalla fi alaihi sallallahu fi 'ala nabi illa qamat minhu tura'atu thayyibah hatta tablugha 'anana as-sama'. Fataqulu al-malaikah hadhihi ra'aytu min majlisin fi 'ala nabi." Tidaklah dalam suatu perkumpulan seperti ini, yang mana dalam perkumpulan tersebut dibacakan selawat kepada kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam illa qamat minhu ra'aytu thayyibah. Melainkan dari majlis tersebut tercium semambak wangian yang sampai daripada penduduk langit. Penduduk langit mengatakan apa? Hadhihi ra'aitul majlis sulya fi 'alan nabi. Ini adalah semambak wangian, ini adalah bau harum yang berasal dari majlis yang dibacakan selawat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, luar biasa. Dengan hadir kita di sini membaca salawat kepada baginda Nabi Muhammad, membasahi hati kita dengan salawat kepada baginda Nabi Muhammad. Al-Habib almarhum Al-Habib Munzir bin Fuad Al-Musawwar pernah mengatakan, beliau pernah mengatakan hati manusia itu ibaratkan tanah tandus dan gersang. Boleh kita lihat bagaimana keadaan tandus dan gersang. Yang mana tanah tandus dan gersang tersebut memerlukan daripada siraman air continue terus, agar apa? Agar tanah tandus dan gersang tersebut dapat tumbuh daripadanya tumbuhan hijau. Begitu juga keadaan hati manusia, butuh dengan nasihat, petua, butuh dengan bacaan Al-Quran, zikir kepada Allah Subhanahu wa taala, butuh kepada salawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Karena agar hati kita selalu basah dengan kerinduan kepada baginda Nabi Muhammad, agar hati kita yang lama sudah layu akan kerinduan kepada Nabi Muhammad semakin cinta dan senang dengar nama Nabi Muhammad. Betul?
Saya yakin dengan hadir kita di sini insya Allah semakin bertambah kecintaan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Masya Allah. Saya tidak perlu berpanjang lebar di sini. Singkat saja kita membahas tentang bab keutamaan majlis atau segala macam. Insya Allah yang penting barokah. Saya dapat barokah, antum dapat barokah semuanya. Kita mendapatkan barokah dari Allah Subhanahu wa taala wasilah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal. Insyaallah. Bu, ada ibu-ibu. Ada ibu. Alhamdulillah. Insyaallah wanita soleha semuanya. Amin. Wanita soleha. Biasanya bapak-bapak semuanya lelaki-lelaki yang soleh semuanya. Laki yang soleh jadi pemimpin rumah tangga yang baik sesuai ajaran baginda Nabi Muhammad SAW. Jadi nasihat saya bapak ibu, jangan pernah jauh-jauh daripada baginda Nabi Muhammad. Tuh. Agar apa? Agar rumah tangga kita senang, bahagia. Banyak sholawat, banyak dengar ceramah, banyak hadir ke majelis taklim, majelis zikir, agar hati kita tidak jauh daripada baginda Nabi Muhammad. Sekarang ngeri Pak, bagaimana kita lihat keadaan sekarang, lingkungan luar biasa hancurnya. Seperti saya katakan tadi, ini malam Ahad, anak-anak muda pada keluyuran, nggak tahu kemana, bawa anak orang tuanya nggak peduli apa segala macam. Ya Allah, sedih hati kita. Bisa jadi di situ ada sanak kerabat keluarga kita, betul? Akankah kita membiarkan mereka seperti itu? Tidak. Kita berharap kebaikan kepada mereka. Maka dengan hadir di majelis ini, kita sambil berdoa minta kepada Allah, ya Allah, perbaiki keluarga hamba ya Allah, lindungi keluarga hamba ya Allah, lindungi keluarga hamba ya Allah, jauhkanlah keluarga hamba daripada godaan maksiat ya Allah, jauhkanlah daripada keluarga hamba ini dari maksiat malapetaka, dekatkanlah hamba dengan rahmat-Mu ya Allah. Cinta kasih sayang-Mu, semakin cinta kepada kekasih-Mu baginda Nabi Muhammad. Maka inilah gunanya kita hadir di sini. Maka insya Allah tidak lain dan tidak bukan semata-mata kita hadir di sini hanya untuk mengharapkan daripada ridha Allah Subhanahu wa taala dan syafaat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan sekarang yang terakhir sedikitnya. Kita memasuki daripada bulan Rajab. Bulan Rajab. Insyaallah. Yang mana sering mungkin kita dengar daripada guru-guru kita, cuma saya ingatkan lagi, jangan lupa ibu-ibu, bapak-bapak, sebelum daripada menghadapi bulan Ramadan, maka perlu hati kita ditarbiyah terlebih dahulu. Ditarbiyah, dididik jiwa kita nih, biar siap menghadapi bulan Ramadan. Masih ada 2 bulan lagi, Rajab, Sya'ban, kemudian masuk bulan Ramadan. Nabi Muhammad SAW mengatakan dalam sabdanya, Rajab syahrullah, Sya'ban syahri wa Ramadan syahru ummati. Rajab adalah bulannya Allah, Sya'ban adalah bulanku, dan Ramadan adalah bulannya umatku. Rajab bulannya Allah, maksudnya apa? Kita dianjurkan untuk selalu takarrub ila Allah Subhanahu wa taala, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, memperbanyak daripada membaca istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala, minta ampun, minta ridha kepada Allah Subhanahu wa taala agar hati kita bersih. Ketika sukses nanti kita menghadapi bulan Rajab, masuk ke bulan Sya'ban. Yang mana di bulan Sya'ban kita dianjurkan untuk memperbanyak daripada amalan salawat kita kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Ketika amalan bulan Rajab, bulan Sya'ban ini sudah kita maksimalkan, maka nanti tak kala masuk bulan Ramadan, hati kita dalam keadaan sudah siap. Dulu ibu-ibu, bapak-bapak, dulu zaman orang-orang salafun saleh, mereka tak kala 2 bulan sebelum datang bulan Ramadan, mereka sudah menangis terseduh-seduh. Menangis mereka, takut mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Yang mereka takutkan adalah takut mereka tidak siap nanti menghadapi bulan Ramadan. Tidak siap dengan amalan mereka karena takut mereka lalai. Bayangkan, 2 bulan jauh-jauh hari sebelum Ramadan. Nah, kita bagaimana? Tidak ada antusias dalam hati kita untuk menghadapi bulan Ramadan. Tidakkah ada persiapan dalam hati kita, tarbiyah dalam diri kita untuk menghadapi daripada bulan Ramadan? Maka daripada itulah kesempatan ini bulan Rajab, perbanyak istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Habis salat maghrib, salat subuh, jangan lupa membaca Rabbil firli warhamni wa tub alayya. Rabbil firli warhamni wa tub alayya. Baca 70 kali.
dibaca 70 kali setiap selesai sholat subuh dan setiap selesai sholat maghrib. Ini amalan diajar oleh para tuan-tuan guru kita, para aslafun as-saleh kita. Penyakit istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Agar apa? Agar hati kita siap tak kalah nanti menghadapi daripada bulan Ramadan. Perbanyak daripada baca istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga ini tahun menjadi awal tahun yang baik untuk kita menghadapi bulan Ramadan yang akan datang. Amin ya rabbal. Perbanyak daripada baca istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Persiapkan hati kita, persiapkan keluarga-keluarga kita agar menghadapi bulan Ramadan dengan penuh makna, dengan khudu', dengan khusyuk. Maka perbanyak amalan, banyak istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala, minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Setiap selesai salat jangan lupa juga doa minta kepada Allah. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan. Ya Allah, berkailah kami di bulan Rajab ya Allah, dan di bulan Sya'ban wa balighna Ramadan, dan sampaikan kami pada bulan Ramadan, agar kita masih diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk berada di bulan yang sangat mulia, yaitu bulan suci Ramadan. Semoga Allah Subhanahu wa taala mengampuni dosa-dosa kita semuanya. Amin ya rabbal alamin. Wa aida'ani wa ala hadinin ala kulli tunsanaya wa ila hadratin nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi sirri asrarin al-Fatihah. Mungkin hanya ini dapat saya sampaikan, kurang lebihnya saya mohon maaf apabila ada kata yang kurang, yang salah, khilaf dan keliru. Itu datangnya dari diri saya pribadi, adapun ada kebenaran datang dari Allah Subhanahu wa taala. Kata mini akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.